Támuid chun féchant Píchairt inniu, agus támuid chun Sonraí nó an eolas atá ósar góir a úsáid chun an Píchairt a tharns. Ach ribh go is muid sús lei sin, caithemuid riont céimeanna a leanúint agus cinntiú go bhfuil na céimeanna sin fad cólínta againn sola gríoch nó muid sús an Píchairt. An chéad chéim a chachas modhanna na eagrúach na céimeanna de gach trascóg. Ifir a dó, tárainn circail le compas. Ifir a trí, tárainn an ga. Ifir a ceithir, tárainn gach trascóg le hillintos. Ifir a cúig den ochar ghahanna, agus ifir a sé túir tSamha don Píchairt. Mar sin, caithemuid sinna cinnte gúilmuid tar éis chula cheann go na céimeanna sin a leanúint ag deireadh an Píchairt. An chéiste tá againn nó na Sonraí atá againn ná na modhanna taistil atá ag ranga sé go dtí an scoil. Mar a ecinn sibin seo, téann cúig chuna dhéag ar scoil sa gár, téann cúigear ar a mus, bíonn cúigear ag siúil go dtí an scoil, agus téann cúigear go dtí an scoil ar a go drothar. Inis, caithemuid eagrúach na céimeanna atá ag chula cheann de na modhanna taistil seo. Tá agann go bhfuil tríocha páiste sa rang, agus lead a tríocha sin 15, agus sin iad an cúig chuna dhéag a thaon go dtí an scoil sa gár. Tá 360 céim ar fad sa gcircail, mar sin lead a 360 sin 180 céim. Breanúmuid ar na daoine a thógann an bus. Tá agann go bhfuil cúig curtham le 1 séú, agus 1 séú go 360 sin 60 céim. Mar a chéile leis na daoine a bhíonn sa siúil go dtí an scoil, agus na daoine a thógann a go drothar go dtí an scoil. Mar sin 180 céim, 60 céim, 60 céim, agus daoine bhíonn ar na rothair 60 céim chomha. Mar sin an chéad chéim eile atá agamsa na caitheamid mo cheircail a tharns. Tá mé chun mo chompas a úsáid chun é seo a dhéanamh. Tá mé gáil an compas a chuir síos, agus an lár faointe sin a úsáid ionas gur féidirlumm an circail a tharns. Agus an chéad chéim eile atá agam na caitheamid an ga a fháil. Mar sin tá mé chun mo uileann thós a thógáil, agus ag úsáid an lár faointe tá mé gáil an ga a tharns. Nis, an chéad chéim eile atá le duine againn na caitheamid méid uileannacha go na daoine a bhíonn tíocht sa gár úsáid. So tá agann go 180 céim a bhí sin, mar sin a gúsáid mo uileantos tá mé chun tosaí leis an náid agus an uimhreacha ar an taobh má úsáid agus tá mé chun dulcha fada le 180, tá mé chun é a bharcail, agus an sin le mo uileantos tá mé chun mo líne a tharns. Inis, I féchant ar na daoine a bhíonn sa siúil go dtí an scoil chula lá, caithemuid 60 céim a fháil. Mar sin an rud céine, tá mé chun mo uileann thós a fháil agus tá mé chun 60 céim a fháil. Tá mé ag tosaí leis an náid ar an taobh má, agus tá mé chun dulcha fada leis an 60, tá mé chun é bharcail, agus a ríist ón lár faointe tá mé chun mo líne a tharns. Agus an rud céine leis na daoine a bhíonn sa dul ar a mus chula lá. An nuair seo tá mé chun an uileann ar an taobh si a úsáid, agus tá mé chun é bharcail ag 60, agus tá mé chun an líne a tharns ó mo lár faointe. Nis, tá mo Píchairt tarnaí agam. An chéad eile atá le duine agam na caitheamid mo ochar ghahanna a dhéanamh. Mar sin tá mé chun tosaí leis na carranna, agus tá mé chun busca beag a tharns, agus na carranna a chur anseo.
Nád an dermod go gahamid an tedal a chur chomá. Mar sin tá mise chun na leannacht le rá in seo leis na ochar gahanna, chuir mé an tedal in na sin, agus fád tá mise a dhéana sin is féidir léh bog a rá go dtí an chéad ceacht eile.